Itum pini dak cintonga konsensi along nang itum media court itu anak ni itum nang kecok abang kelap terus non hurisai aku tak blog 1 blog 2 aku tak pernah natum social media long PT peta lapen Meghalaya government atum bersama statement aja ka statement kipido do je rongpho abang ke Meghalaya dun jui popusi Meghalaya je pondet popusi kaningi bon sitame nilitum karbinglong Thomas Council ahin pen mate nilitum dak blok 1 blok 2 kedo tum mate dak nilitum Cintong konsensi mate border area kedo tum mangke pinianian ta jat alam ta avela Meghalaya government pen karbinglong Thomas Council ke hang kachingwai ta avela je nilitum Meghalaya government apan rongpho mate blok 1 blok 2 ke Meghalaya government pan pidet puke la so alama bangke kaching saya ba avela tasi binana political leaders atum alina ka tuendo da umla phera long pustame mate nili constituency long pustame binana political leader atum alina ka tuendo mate political party atum alina ka tuendo je blok 1 blok 2 ke Meghalaya pan pierlo pusi da meeting ta menang kibiya tumdo lapen da pilo pani sieta nili atiduno da difu penwang si lapen konane botang supen wang si dongka pen wang si da umla pherlong meeting nang bilo je border aputha alam meeting nang bilada amma halatum la suhut kanin je dekan je umla pher ali parayan ke karbinglong sor mate karbinglong smas council atum Meghalaya pan chojor dedo tusi kanin je dekan hala he bang kenang litum dak di fupen wang pen botang supen wang dak lahay nang ninja tekan tap tidak di pan sini pen nang kacuning rilo athe dak kenilitum si kedo border long kedo kenilitum si kacucini lo je lapun nili konsensi another bangke pinianita nilitum hang kacubohong kacuri avela lapen long leki pidai puket hang Allah malu nabe nilitum ke enci da pione lasi nili kacuning rilo je karbinglong aratuan panteme nang litum mathanang ne nilitum Meghalaya government phanke longle pipe la katu kabe Cintong ratuan panteme mate karbinglong aratuan panteme mathanang ne phere nang ne pinan dumwang po that meeting nang luta kana jo border kedu akar bidu mangke karbidet kerilo Gurkha akhir atum tado lapen khasiat khayat atum tado halatum tame phere duk titilo lasi hanga kisungbe phere nangne nili dak konstitusi long si nonom tame nang tuklung nili kai ke tame nang litum long nar jap tuklung lapen isi kacuningri dolan je ilitum border long kedo atum doan Meghalaya asor tum han hidi long leki jor bang ington wek nang lapen pinana tum ili karbe tum ta Meghalaya outers pilo kai play dun na tum do pinana tum do hala bang ington asonte me pari pinhet patame nili konsensi long pin long potro din damlo Meghalaya khasiya korte atum han longle bondok kipido lapen longle ta chejor labdo pini nili langdam pen puthot la haya longle tame nilitum bondok kipian tame mate la nili konsensi long penana ara tum bondok kipido boisa kupine kadure penajok bondok kipido halai along li tame nilitum prap jinpen pilo lang pidunet si amit hang ari deng mate kaya deng alang litum along leban kapalong pri fan nilitum pen la ban klen kon ke sisi ka pidun po la pen nilitum
dak nokel la tum don nil tum leaders tum don pe me cherap chetu ram rong pen me la so anong le pan nil tum lang pidun athe penang ana long le ke pini ni li lang nam lo serang nem ana bang ke penang along le ke chumang atum han bondok chipiet sio hala hai anong le yong si bondok chipiet do plote i ile tum ke karbing long ko ka chitu tali awedan la si nil tum pini dalang dam lo pini tamini rada tumen jing hi chetan nam si aning pa there kang no lapen hala bondok ki pi an anong leta nilitung puthot chilan tuet ten la ong tuneng peneng pendame non tame ni liklem bomla penana tum han ke voter ID paches pilo paslam bomlo lapen daga to ana khasia according in youtube tame voter ID bank juslam se rak nang po juslam li pro da alang li tuman ke illegal pusame nilitung pen punang kokpo lapen hala kar bihe tum tame megalaya outer list ka